Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büün bizdä musaafirliktä bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun, boba Daniil, hem dä çok saa olun, ani geldiniz büün bizim studiyamıza yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna, zaman hayır olsun bizim paalı kardaşlar hem kızkardaşlarımız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä boba Daniil, büünkü kolverimizdä laf gidecek gelecää pazar günün, kasım ayın 24-üsünün Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 10-cu glava, 25-inci sıradan 37-nci sıraya kadar, bir kapancı adam için, angısı deneyeräk sordu Kurtarıcıya: "Üüredici, ne bän lääzım yapayım ki gök padişahlıını kazanayım?" Kurtarıcı sa kendi sırasında cuvap etti ona: "Ne kanonda yazılı, nicä okuyêrsın?" Yakışarsa da büün taa derindän tanıştırasınız ya da okuyasınız bizim siiredicilerä, ortodoks hristiannara, bu meraklı Ayozlu Evangeliya Lukadan, 10-cu glava, 25-inci sıradan 47-nci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, gelän pazar günündä, kasım ayın 24-ündä, hepsi ortodoks kliselerindä. Buyurun. Ayoz Evangeliyanın okuması Lukadan. O vakıtta bir şariat hocası İisusun yanına gelip, ona deneyeräk dedi: "Ey hoca, ne yapayım ki daymalı ömürü kabul edelim?" O sa dedi ona: "Şariatta ne yazılmış? Nasıl okuyêrsın?" O da cuvap verip dedi ona: "Seväsin Saabi Allahını bütün üreendän, hem bütün kuvetindän, hem bütün canından, hem bütün akılından, hem yakınını da kendi gibi." O da ona dedi: "Dooru cuvap verdin, bunu yap da yaşayacan." Ama o kendisini doorutmaa istärkän kendi dedi İisusa: "Ya yakınım kimdir?" İisus sa cuvap verip dedi: "Bir adam İerusalimdän İerihona inärdi hem hırsızların elinä düştü. Ve onnar onu soydular hem güçlä diri braktılar da gittilär. Ve razgeldi o yoldan bir popaz, inärdi, hem onu gördüktän yanından geçti. Ölä bir levit da o erdän varıp, geçip hem görüp yanından geçti. Ama bir samariyalı ölä gidärkän onun olduu erinä geldi, hem onu görüp acıdı ve yanına gelip, yaralarını zeytin yaandan şarap dökärkän onnarı baaladı, hem onu kendi hayvanına pindirip bir hana götürdü, hem ona mukayet oldu. Bu etärsä günü gidecek 2 dinar çıkarıp hanca verdi hem ona dedi: 'Bunu mukayet ol, hem ne kadar zeedä harç edärsän, bän açan geeri dönecäm, sana ödeyecäm.' Kimdi bu üçündän, angısı sana görüner yakını?" Olmuş hırsızlar düşünä. O sa dedi ona: "Hayır edän." İisus da ona dedi: "Git, hem sän dä bölä yap." Saa olun, boba Daniil, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, kasım ayın 24-ündä. Çünkü o insannar da, angıları nesoy sebep için, deyecez, bekim hastalıın beterinä gelämeerlär kliselerä pazar günnerindä, olsunnar onnar da hepsi ortodoks hristiannarlan barabar bu gün. Söleseniz, nicä dooru annamaa Ayozlu Evangeliya Lukadan 8-inci glavasını 41-inci sıradan 56-ncı sıraya kadar? Paalı kardaşlar hem kızkardaşlarımız, biz büün okuduk Ayoz Evangeliyanın okunmasını. Neredä biz göreriz, ani İisusa yaklaşêr bir üüredici, bir akıllı bir adam, angısı isteer onu denemää, da sorêr onu, sorêr ona, nicä, ani kabletmää Gök padişahlıını. Gök padişahlıını. Da İisus ona söleer: naşı, ya naşı sän okuyêrsın, hem naşı orada yazêr. O şariat, Bibliyada, ölä söleyecez, bizim kiyatlarımız. Naşı yazêr o kiyatlarda, nicä sän onnarı annêêrsın, nicä sän okuyêrsın. Da bu adam söleer Hristosa dooru işleri. Söleer o zapovedleri, söleer o kanonnarı, angılarını da Hristos kullanêr hem brakêr bizä. O adam söledi, ani sevmää Allahı kendi kuvedimizdän, kendi fikirimizdän, bütün fikirimizdän, bütün içimizdän, hem ölä dä sevmää bizim yandakı kişilerimizi. İisus ona dedi: "Dooru yapêrsın. Al da ölä dä yap." O da istedi onu taa pek denemää da sormaa: "Kimdir o benim yakın kişim?" Da biz burada, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, lääzım kendimizä dä soruş verelim. Kimdir o yakın bizim kişilerimiz? Çünkü biz bileriz, ani bizdä var ana, boba, bizdä var kişilär, angısınnan biz işleeriz, angısınnan biz dost olêrız. Onnar hepsi var bizim o yandakı kişimiz, angılarına biz lääzım bekim yardım etmää, bekim seslemää onnarı. Da burada Hristos bizä onnar için dä söleer. Ani biz lääzım onnarı işidelim. Nicä annaşıldı büünkü Evangeliyanın okumasından, nasıl kapancı kendisi cuvap etti Kurtarıcıya, ani kazanmaa deyni gök padişahlıını lääzım sev senin Allahını bütün ürektän, bütünnä canından, bütünnä kaveleyindän hem dä sev yakın insanını nicä kendisini. İisus Hristos sa söledi: "Dooru cuvap edersin, ölä dä yap, da yaşayacan." Bu söleer onu, ani hiçbir zaman da diil geç çeketmää hazırlanmaa, söleyecez, gök padişahlıını kazanmaa deyni. Boba Daniil, isteerim buradan taa derindän açıklayasınız. Kendisi kapancı işinä sorabilärdi bu cuvabı. Neçin o sordu İisus Hristosa? Neçin sorêr, biz burada lääzım görelim, ani göreriz, ani o ilktän, o biler, herbir, o bilärdi naşı, nicä dooru kanonnara, no o bilmedi, naşı ona söleyecek Hristos. Çünkü onnar Hristosu istärdilär denemää herzaman. Biz bileriz, ani Hristosu denärdilär dä herzaman. Diil sade bu soruşlan, no başka da, sinagogada da onu sorardılar başka soruşlara, angısınara Hristos verärdi, ölä verärdi cuvap, ani onnar hepsicii şaşardılar, neredän o o kadar çok biler. Ve burada da biz göreriz, ani bu üüredici dooru söledi hepsini, çünkü o bilärdi şariatı, bilärdi Bibliyayı, bilärdi yazıları, naşı Allah brakardı, nicä üüredärdi. Da o istädi denemää, burada da o da istädi denemää Hristosu. Çünkü kimär kerä olêr ölä, ani istärdilär denemää fikirlän. Ani bekim Hristos cuvap vermeyecek. Çünkü onnar bilmedilär, ani Hristos o var Allah, angısı geldi kurtarmaa bu erdä insannarı. Çoku sanardılar, ani o var nicä bir, nesoy bir prorok, angısı geldi, genä naşı savaşêr sölemää, angısını lääzım işitmää. Çoku vermedi ona o kadar внимание, bakmadı, ani o var, öncä söledim уже, Богочеловек, o Allah, angısı geldi bu dünneyä kurtarmaa hepsimizi. Da o için ölä soruşlar onnarda vardı, denemää deyni. No Hristos da verer onnara cuvap, hem dä söleer taa bir pildayı da öteyä dooru. Hep söleeriz kazanmaa deyni gök padişahlıını. Söleseniz, ne bu gök padişahlıı? Gök padişahlıı o var te o er, neredä biz hristiannar, nicä götürecez kendimizi bu erdä, ölä var, yazêr ayoz bobalar, ani ondan sora, açan olacek ikinci gelmää Hristosun, ozaman olacek sud, neredä bizim işlerimiz, bizim o yaptıklarımız, naşı biz yaptık bu dünnedä, onnar açılaceklar, da onnara görä biz kabledecez o eri, gök padişahlıını osa cendemi, neredä düşecez, o var gök padişahlıını. Yani biz, herbir insan, herbir hristian lääzım gitsin o erä, o gök padişahlıına. Çünkü biz bileriz, ani Hristos da o için geldi dä annattı bizä, söledi bizä o için, o gök padişahlıını açıkladı bizä onu. Ani biz insannar lääzım yaşayalım bu dünnedä, no savaşmaa yapmaa, nesoy işlärlän, yaptıklarımız bizim nesoy var, ani onnar olsunnar bizä nicä bir yardım kabletmää Gök Padişalıını. Nasıl hazırlamaa kendini kurtarmaa, kendi canını, söleyecez, ani kazanmaa deyni Gök Padişahlıını? Hazırlanmaa biz lääzım, bizim, ölä söleyecez, bütün yaşamamız var o hazırlanmak. Diil lääzım sölemää, ani biz lääzım hazırlanalım 5 minut, 10 minut, 2 saat ili 1 ay, 5 ay, 5 yıl. Bu hazırlanmaa Gök Padişahlıına biz lääzım şindi burada yaşêêrız bütün, bizim bütün yaşamamız. Çünkü vardı ölä, ayoz bobalar sölärdilär, ani o insannar, angılar burada erdä üürenerlär uje dua etmää, onnar uje bilerlär, nicä götürmää kendini slujbalarda. Onnar da orada da hep Gök Padişahlıına taa kolay olacek. Çünkü onnar uje bilerlär dua etmää. No biz burada diil lääzım unudalım, ani var bu yaşamakta herbir insan, herbir danışêr Allaha kendicilä. Kimsey danışêr gençkänä, uşakkana, çünkü görer, ani onun var anası, bobası da giderlär kliseyä. Var uje delikanlı açan, uje ona giderlär, görerlär başkasına, ili uje aarêêrlar, çekederlär okumaa, da ona danışêrlar Allaha, da ona çekederlär ozaman uje birleşmää Hristoslan. A var insannar, angılar uje bitki günnär, ölä söleyecez, bitki vakıtlar, kendini bu er üstündä açan yaşêêrlar, ozaman onnar çaarêrlar popazı, pişman olêrlar, komkalarını alêrlar, da onnar genä biz düşüneriz, ani te onnar prost olêrlar, pişman olêrlar, ispiyat olêrlar kendi günahlarına, ani Allah ona prost eder da kableder onnarı Gök Padişahlıına. Çünkü biz göreriz, ani yol gitmää Gök Padişahlıına var hertürlü. Diil lääzım sölemää, ani te var bir yol, da o da açık, o dooru, o da getirer bizi Gök Padişahlıına. Herbir yol getirer bizi Gök Padişahlıına. Ama biz, nicä insannar, lääzım fikirimizdä herzaman tutalım Allahı. Ani biz bu er üzündä yaşarkana lääzım uje danışmaa, birleşmää Hristoslan, Onun kanınnan hem Onun güüdesinnän. İnancılar, te o insannar, angıları herzaman gelerlär kliselerä, bulunêrlar paalı dualarda, angıları tutêrlar oruçları, oruç günnerini, onnar ayırı hazırlêêrlar kendilerini Gök Padişahlıı için. Onnara uje taa kolay. Ona uje alışêrlar, kendi canınnan uje ona, ölä söleyecez, birleştirerlär kendini o erä. Nesoysa adam gidärmiş İerusalimdän İerihona da düşmüş hırsızların ellerinä, angıları çıkarmışlar ondan rubalarını, sakatladılar onu da gitmişlär, bırakıp onu, var nasıl sölemää, ani ölüm altında. Onun yanındansa geçmiş bir popaz, görüp onu, ne halda bulunêr, o gitmiş ileri, yardım etmemiş ona. Taa geçmiş onun yanından insannar, hep ölä ileri gitmişlär. Samaryaninsa atlı eşään üstündän geçärmiş, görüp canı acımış bu adama, yardım etmiş ona. Biz bu Evangeliyanın bu, söleyecez, bölümündän var nasıl annamaa, ani ayırılmışların da içlerindän ayırılmış olaceklar. Burada biz lääzım başka iş söleyelim, ani Allah gösterdi, verdi cuvap o üürediciyä, angısı sordu: "Kim benim yanımdakı kişim?" Da Hristos burada savaştı açıklamaa pildılan, çünkü biz bileriz, ani pildılan çok Hristosun laflarını taa kolay annamaa. Da biz, если bakacez, ani nezaman Hristos söledi bu evangelskiy, bu pildı süjeti, biz taa büünkü günä uje 2000 kullanêrız, açıklêêrız, da hep savaşêrız danışmaa, ani annamaa, neçin naşey olêr. Da vot Hristos bizä gösterer bu üç insanın, ölä söleyecez, kendilerini götürmeleri. Da, kendi götürmelerini, çünkü bu üç insan, angısı var, ölä söleyecez, ona diil almaa, ani popaz, o popaz, levit, o levit, ili samarin, o samarin. Burada gösterer, ani te bu kim onun yanındakı kişilär. То есть burada gösterer popaz, angısı var o adam, angısı lääzım danışsın, açıklasın, herzaman savaşsın yardım etmää te o kişilerä, kim duyêr prost. Biz göreriz, ani burada o insana pek prosttu, çünkü o sormadı naşey, o именно düülmüştü, yatardı уже. Da popaz geçti, nu, burada lääzım annamaa, yani, ani o popaz diymedi ona, çünkü ilerki Ветхий Заветтä sayıladı ölä, ani popazlar yakışmadı diisinnär нечистый, ölä söleyecez, diil pak insana. Diil pak insana. Çünkü o bilmedi, o yaşêêr mı, osa yaşamêêr. O şindi o ona yardım etmedi. Çünkü ölä kötü halda bulunardı, ani diil dä belli. Da, diil. Çünkü sora lääzımdı gitsin başka nesnelär vardı, ölä söleyecez, iskuslar, angı popaza deyni. Çünkü o diil lääzım diisin diil pak kişilerä, insannara. O şindi o diymedi. Diil ani o istämedi yardım etmää. Nu, burada başka Hristos, Evangeliyada, если deyecez ölä parça-parça pay etmää, то burada Ветхий Заветtä vardı kendi başka kanonnarı. Kanonnarı da, angılarını ona kullanardılar. Da o, nu, biz burada lääzım açıklayalım kendimizdä, ani именно te o samaryanin, angısı sayılardı kişi, herzaman İzrailin hem Samariyanın cenk etmedilär, но ona durardılar, herzaman постоянно çekiş tarafında. Kavga. Kavga arasında. Da te bu kişi, angısı, ölä söleyecez, sayılardılar ona te нечистый, diil dä pak insannar, o aldı da yardım etti te bu kişiyä, angısı bulunardı bölä zor halında. O, kimär kerä bizim yaşamamızda da bölä olêr, ani bizä geler o kişi yardımcı, yardım eder bizim yaşamamızda kimär kerä o kişi, angısını biz даже hiç beklämeeriz, da. Te Hristos da bunu açıklêêr bizä, savaşêr göstermää bizä, ani biz, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, lääzım savaşalım kendi yandakı kişilerimizi, kendi, kimdä biz duyêrız, ani, ili göreriz, ani zor vakıtlar, ili zor ona lääzım nesoy bir yardım, ili bu, bekim, bolniţada, ili neredä, to lääzım ona nesoy bir yardım, to biz savaşalım ona, nicä bizim yandakı kişilerimizi almaa da yardım etmää, beklämemää, ani kimsey gelecek da yardım edecek. Biz diil lääzım geçmää o insandan, evlä insandan yanından. Nicä açıkladı bu bizä Hristos bu pildada. Hem orada var taa bir moment, sölener, ani o adam gelärdi İerusalimdän İerihona. A biz bileriz, ani İerusalim bulunardı, nicä söleyecez, ölä, neredä bulunardı klisä, neredä hepsi toplanardı duaya, da o inärdi aşaa, уже İerihona, evä gidärdi, naverno. Da o, söleyecez, ölä, ani o duadan gidärdi evä, da o ondan sora kableder bilä, onu tutêrlar da düüyerlär, kimsey o prost kişilär. Da geçerlär bu yandan o kişilär, o te popaz, geçer o levit, da geçer samaryanin dä, angısı kurtarêr onu, yardım eder ona. Da sora verer dä taa ona, getirer onu o, ölä söleyecez, bolniţaya, neredä onu ilaçlêêrlar orada. Da. Levit o kimdi? Levit o vardı, o insannar, genä ölä söleyecez, popazlar, no angılar gidärdilär kolena Leviya. Boba Daniil, saklamayacez, ani büünkü günnerdä var bölä insannar, angıları geçerlär çoyu insannarın yannarından, angılarına mutlaka lääzım yardım, deyecez kapalı gözlärlän. Uzaa gitmeyecäm, söleyecäm, ani bir dä insan bilmeer, ne zaman ne onu bekleer. Gidärkän var nasıl prost olsun, düşäsin erä. Çoyu sanêrlar, ani gördüysä, ani yatêr erdä bir insan, ani o sarfoş. Ama biz hiç bilmeeriz, ne halda bulunêr o insan. Bän sanêrım, ani mutlaka lääzım yaklaşmaa o insannara da lääzım sormaa, yardım etmää kolayımıza görä. Çünkü sora Allah da bizdän soracek, deyecek, siz gördünüz dä geçtiniz onun yanından da yardım etmediniz. Dooru söleersiniz. Bu var bir, ölä söleyecez, önemli bir primer. Neredä biz da diil olmayalım ölä rus lafı var bir, равнодушный. O bir kişi tarafta da olmamalı. Da olmalı, bir tarafta durmalık da. Biz, если savaşêrız ili göreriz bölä kişileri, to taa islää yaklaşmaa, sormaa. Çünkü biz, bilersin, büünkü günä var çok acılar, angılar infarkt, insult da, türlü-türlü, вот, onnar var. Ani onu açan insan geçirer, onu как будто sarhoş duyêr. No biz lääzım yaklaşalım da yardım edelim. Onun için bu bizim var, ölä söleyecez, hristianın призванияsı, borcu. Borcu. Ani biz olmayalım, geçmeyelim o insanın yanından. Çünkü biz açan yardım ederiz bu kişilerä, to bizä Allah da yardım edecek öteyä dooru. Bunu bilelim. Boba Daniil, ne var nasıl söleyäsiniz, nicä popaz? Çünkü bitki yıllarda, bitki vakıtta çok peydalandı dilenci insan. Angıları yolların kenarlarında durêrlar da onnar da uzaldêrlar ellerini. Te nasıl kendisini o zaman kullansın te o insan, angısı geçer onnarın yanından. Burada lääzım ölä sölemää, ani biz göreriz, ani daa var ölä, bekim, problema da o ölä kişileri zor, angılar действительно zor çekerlär, gelerlär bu yola, kimär kerä onnara lääzım da yardım etmää. Çünkü bilersin, ani verersin para, bekim para istämeersin vermää, verersin, alêrsın bir şey, ekmek, bir şey, imelik bir şey, imelik bir şey verersin da, ani onnara, ani olsun taa pak, taa kolay. No biz burada göreriz, ani kimär kerä var ölä kişilär, ani даже istämeerlär ekmek tä bir şey, onnar isteerlär sadecä para. No bilä, o zaman taa islää bir şey vermemää, geçmää ondan yanından. No herzaman biz lääzım, ölä söleyecez, ani bizim совестьlän annaşmaa da ölä vermää bir şey, osa vermemää. Diil ani gördük bir şey, ili istämeeriz, ili tanırsa. Если bizim canımız acıy ölä kişilerä, bekim, o zaman alêrız, vereriz, ani bizim canımız paklansın. Pek çok insan var yaşlı, angıları bekim enseyämeerlär ödemää harçları, bekim yok paraları alsınnar kendilerinä deyni imelik. Bän sanêrım, bu insannarın yannarından mutlaka lääzım geçärkän yardım etmää. Ну, как правило, bu insannar durmêêrlar, edenmeerlär. Onnar bekleerlär, kabledeceklär kendi, bekim, pensiyalarını ili bekleerlär, bir şey olacek, kimsey yanındakı kişilär yardım edeceklär. Ölä kişilär durmêêrlar, beklämeerlär. Ani onnara kimsey yanındakı, onnar da bekim utanêrlar, bekim tanırsa. No если biz bileriz, ani var ölä kişilär, to almaa, yapmaa ölä bir yardım, bän düşünerim, ani olacek pek ii. Bu insannar için, angıları için bän söledim, onnar taa zeedä gelerlär panera da satêrlar bir şey evdä. Da, onnar savaşêrlar kendi işinnän kazanmaa o parayı, da, ani o kazanmış, ani o bilerlär, ani o yaptı nesoy bir kuvet, потрудиться oldu bu işä. O için dä ona o para taa paalı, ne kadar ani kimsey alêr da verer ona. İstärdim, taa derindän açıklayasınız onu, ani deerlär, ani insan açan verärmiş, söleyecez, fukaarä insana pomana, o rayda bulunarmış. Dooru mu bu? Nu, bu, düşünerim, ani diil dooru. Çünkü biz demeyecek açıkladık, naşo var, nicä gitmää gök padişalıına. Diil sade ani vermää bir pomana da biz oradayız. Gök padişalıına biz lääzım kazanalım bütün yaşamamızda, yapmaa bizim iiliklerimizi, hem dä unutmamaa, ani var klisä. Çünkü biz bileriz, ani var klisä, var o er, neredä biz toplanêrız, dua ederiz, birleşeriz Hristosun güüdesinnän hem kanısınnan, hem dä neredä, ölä söleyecez, var nicä bir tıynık, neredä herzaman akêr pak, duru su, neredä biz dä herzaman isteeriz içmää. Вот biz açan kimär kerä içeriz su, biz ozaman doyêrız. Sora geçer parça vakıt, biz genä susêrız. Tölä dä klisä, o geler bizä herzaman savaşêr vermää bizä, sulamaa bizi. Ölä sölemää, savaşêr bizi doldurmaa bizim fikirimizi dä, bizim canımızı da o iilikli, o ii işlärlän, naşı var bu dünnedä. Gök padişahlıı bu bir ayırı padişahlık, ölä? Neredä ölümsüz yaşamak? ya da ölümsüz yaşamak da. Çünkü biz bileriz, hem ani Hristos da geldi, hem dä ayoz bobalar da söleerlär, ani biz burada duuyêrız, geçireriz bu parça vakıdı burada erdä, ama sora bizi bekleer, biz ölmeeriz. Biz fiziçeski, söleyecez, geçineriz, ama duhovno bizim canımız gider o erä, neredä sora olacek sud, ölä söleyecez. Dava. Dava, neredä sora uje herbir insandan bir olacek Hristos uçeniklerinnän, neredä pay edeceklär. Kim işinä görä, herbir insanın işinä görä, kim insan inannan gidärdi kliseyä, yardım edärdi, savaşardı birleşmää Hristoslan. O te burada te biz lääzım annayalım, ani bu bizim er, önümüzdä yaşamak, o var bir parça vakıt. Hem dä o hızlı geçer. Nicä yazılı kiyatlarda, klisä kiyatlarında, ani devä taa hızlı geçecek iinän kolasından, ne kadar zengin adam. Bu, da, bu zor, bu yol. Yol, da. Bu yol zor, no açan annêêrsın, naşey bizi bekleer sora, naverno, bizä burada lääzım biraz, bekim, diil, sölämeyecäm, zeetlenmää, no yaşamaa biraz kanonnara görä, ne var klisenin, da bizä ani taa kolay olsun. Bu diil zor. Sade insan lääzım kendisini hazırlasın. Kimäsi zor, onun için kimäsi görüner zor. Onuştan da. Kimäsi görüner zor, ani lääzım oruç tutmaa, ani lääzım te kalkmaa kliseyä gitmää. Kimäsi lääzım понуждать etsin kendisini, o yapmaa o nesoy işleri. İli te, nicä biz açıkladık Evangeliyadan, bekim, kimäsi zor beki yardım etmää kimäsi. Biz beki istämeeriz. Vot, açan o var hristian, hem o biler, naşey onu bekleer, to biler, ani yaptıkana bu iilik işleri, o biler, ani o diil prosto, o biler, ani ona sora, ona hepsi yazılêrlar. Biz bileriz, ani her kişinin var angeli, arhangeli, angısı onun yanında herzaman biler dä yazêr onun yaptıklarını. Elbetki, dediniz, ani zor beki yardım etsinnär, ama genä almaa klisenin kiyatlarında nasıl yazılı, nasıl te o karı bitki kendi gümüşlerini verdi, ki klisä kaldırılsın. Ona deyni o çoktu da, da. O insana deyni, ne o verdi, o vardı ki hepsi, naşey onda vardı, o verdi kliseyä, da. Büünkü günnär, boba Daniil, söleyecez, ani diil o kadar zor yardım etmää lääzım. Söleyecäm, ani kär diil o kadar fukaarä, ani geçip bir fukaarenin yanında yardım etmemää. Bekim paraylan yardım edämeyecän, ama bişey, imelik bekim var senin yanında. Lääzım uzatmaa parça ekmek te o insana, angısına lääzım bu. Lääzım sölemää, ani te o insan, angısı isteer, ani yapmaa o nesoy iiliklär, to onun önünä herzaman gelecek o kişilär, angılarına lääzım olacek yardım. Vot biz, esli biz isteyecez yapmaa nesoy iiliklär, to bizim önümüzä dä herzaman karşı gelecek o kişilärlän, angısına lääzım olacek, angılar isteyeceklär. Vot. Onun için dä burada biz diil lääzım gücenelim. Esli biz isteeriz olmaa ölä, yardım etmää, to biz diil lääzım gücenelim, ama almaa, kendi pak üreklän almaa da vermää onnara nesoy bir yardım. Ani onnar da sevinsinnär bu yardıma. İilik yaptıynan sän yapêrsın diil o adama, sän yapêrsın kendinä. Neçin deerim? Sän verersin bir ellän, Allah sana verer taa zeedä. Te ölä söleyecez, ani açan biz dä vereriz, o insan da seviner. Diil sevinmeeriz sade biz, kabletmeeriz bizä sade. No o insan, angısı kendi, bekim, ani yokundan o sorêr bir, bekim, yardım nesoy. Da o da açan görer, ani ona yardım ederlär, to o da görer, ani dünnedä var Allah. Ani onu da brakmêêr. A onun da vardı bu probleması, beki yoktu parça ekmeesi, ili yoktu neylän parça ödemää bu sveti, gazı. Da ona da geler bir kişi nesoy da yardım eder. Da o görer, ani bu adamdan, kim yardım etti, ona Allah yardım eder. Vot, всё, hepsicii baalı biri-birinnän. Onun için dä, açan biz yapêrız nesoy bir dooru işlär, biz yapêrız onnarı, ani biz okuduk yılda, ani kazanmaa gök padişalıını. Это bu. Siz bilersiniz, baba Daniil, da çoktan gördüm bir video, nasıl 26 yaşındaydı, bölä biz belli o genç olan, onu kurtarmış küçüklüündän nesoy da adam. Da te o büüdü, kondu aya deyecez, bulêr o adamı, da almış ona bir büük maşina satın. O da söledi ona, deer, bu, deer, sizä deyni, ani siz kurtardınız benim yaşamamı, ani siz bana yardımcı oldunuz, açan bana zordu, hem dä açan bän kaybelärdim. Siz bilersiniz, bän sölemää kendimi güüdäm, çünkü pek çok büünkü günnär var bölä olaylar, angıları söleerlär bunu, ani insannar, angıları yardım ederlär başkalarına, onnarı sora bulêrlar. Nu, burada, karşı gelerlär burada biri-birinä. Çok ölä var momentlär, da olêrlar bu bizdä, bizim yaşamamızda. Onun için nesä biz vereriz, savaşêrız yardım etmää, ölä söleyecez, yardım etmää. Diil ani sora kimseyi beklemää, ani pak üregimizdän yardım etmää, to Allah verecek o zaman, açan bizä lääzım olacek naşsıydı. Vot burada o var, nicä söleerlär, духовный закон. Если biz vereriz, to bizä dä sora döner geeri. Yap iilik. Da, açan yapêrsın iilik, to o iilik tä döner, iilik başka iilik döner geeri. Da kazanacan genä iilik. Da, da. Saa olun, baba Daniil, taa bir şey söleyecäm, ani herzaman teklif ettiynän gelersiniz, açıklêêrsınız nesoysa olayları, annadêrsınız gelän pazar günnerin Evangeliyasını, annadêrsınız derindän annamaa deyni, hem dä taa bir şey söleyecäm, nicä programanın çeketmesindä, ani çoyu insannar, angıları nesoysa sebep için gelämeerlär pazarlar günnär kliseyä, onnarın da olsun kolaylıkları barabar bizimnän seslemää Ayozlu Evangeliyayı. Saa olun sizä, ani çaardınız. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Din ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.